Nah, kakak cek dulu ya gelarnya. Benar ini dengan Dek siapa? Dek Hara. Biasa dipanggil Adik Hara. Nah, ini kelas berapa ya? Kelas 1. Perkenalkan ya, ini kakak perawat merah yang berjaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Nah, di sini kakak akan melakukan komunikasi terapeutik tentang masalah kesehatan adik ya. Nanti waktunya sekitar 10 sampai 15 menit. Apakah adik bersedia? Bersedia ya Bu? Yes. Ini tadi adiknya keluhannya apa ya Bu? Batuk, pilek, hangat badannya. Oh hangat. Adik yang dirasakan apa? Kepalanya pusing. Terus hidungnya mambat. Kok batuk gitu? Ini saya cek dulu ya Dek. Adik suka makan es ya? Kok bisa batuk? Sering makan jajanan di luar ya mesti. Iya. Gak boleh minum es dulu ya Dek. Gak boleh makan ciki-ciki. Nanti batuk ya. Nah ini suhunya sudah turun ya Bu. Nanti adiknya dilarang minum es dulu sama makan kayak ciki-ciki gitu. Ya. Nah, adik nanti obatnya diminum ya, biar sembuh, biar bisa main lagi, biar sekolah, bisa sekolah dengan teman-teman ya. Baik, kakak periksa ulang dulu ya, Dek. Enggak ada yang ngono. Menang ae. Ini ada yang ditanyakan lagi apa enggak, Bu? Udah Bu, Baik. cukup. Kalau sudah, saya pamit dulu ya Bu. Nanti kalau ada bantuan bisa ke nurse station ya Bu. Saya pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.